Bann kamarad, bonzour, ki manier, ki pozision? Mo espere zot tou bien. Donk, la sitiasion an Frans pe anpire an se moman. Nou pe atann ki le de prosenn semenn pou vreman grav par rapor a la sitiasion, donk, Covid-19. Moris, dernie sif, donk, ena 102 ka. Donk, de dese, donk 100 ka o total. Donk, la sitiasion kapav pe stabilize Moris. Ena enn for probabilite ki sa stabilize Moris. Me bizin touzour extra vizilan ek konfine ankor 3, 4 zour ziska ki gouvernman dir ok. Parski bann la pe, mo panse gouvernman pe kontrol la sitiasion. La sitiasion inn stabilize ek sa, mo dir, li pa pou anpire. Mo pa panse li pou anpire Moris. Me se la ki bizin fer plis atansion pou anpes li anpire. Dakor? Donk, mo panse 4, 5 zour ankor, sakrifis de zot kote e sa pou ameliore. Pa pou ena mem sitiasion ki an Itali ou an Frans. Mo panse se enn gran etap ki Moris kapav fer si li pas sa konfinnman la korekteman. Vwala. An Erop, donk, seki pou anonse la, se, Lafrans inn fini anons 2 semenn de konfinnman ankor. E donk ziska mi-avril, probableman. E nou pou kapav, mo pa kone si pou ena enn ameliorasion dan la sitiasion isi. Okontrer, la sitiasion pe anpire. E le pli grav, se osi tou seki sitiasion ekonomik. Mo ti anvi montre zot enn zafer, se an Frans, nou ena enn magazin ki bien koni, sa apel Printemps. Donk, mo ti anvi montre zot ki sitiasion ete, se enn magazin ki telman bien frekante, toulezour se frekante, mem defwa dimans. Me la, pena, piske se ferme, piske tout est fermé, tou komers alare, me personn, ben, lozikman, personn pa pe vinn aste. E, mo dir, tou le kartie ki abitie ena enn vi ekonomik, me totalman alare. Donk, mo kapav montre zot sa. Bon kouraz. Donk, kouma zot pe trouve, ben, le konfinnman, ben, tout est à l'arrêt. E se sa sitiasion la pou kontigne ankor les 15 prochains jours. 15 prochains jours. Donk, vwala. Donk, la sitiasion ekonomik pou vreman anpire, hein. Sa pou enn sok ki pou telman dir ki sa sitiasion ekonomik la pou telman, telman dir ke sa pou sanz pei la net. Tou pou sanze la, tou. Tou ki apel tou pou sanze. Nou mem pa kone dan ki lemond nou pe rantre. A nou nivo, nou pa kontrol nanye. Sa, se evidan. Nou pa pou kapav kontrol seki pe pase. Se or de kontrol. Donk, sel fason ki kapav fer fas a la sitiasion, selon mwa, se bizin prepare pou fer fas a sa. Donk, zot bizin prepar zot mantalman, bizin prepar zot Donk, sur tout ce qui est konpetans, tou sa, zot bizin bann dimoun ki kapav adapte a la nouvel sitiasion. Se selman koumsa ki zot pou kapav fer fas, parski sa sitiasion la, be, li inedit dan listwar. Zame inn arive. Mem 1929, pa ti koumsa. Bann pe dir, ena bann ekonomis pe dir kapav sa vinn pli pir ki 1929, parski dabor nou ena enn kriz saniter, apre nou ena enn kriz finansier, apre nou pou ena enn depresion. Donk, ki ve dir enn depresion, se krwasans negativ lor boukou lane. Donk, vwala. Vwala la sitiasion. Me mo espere ki, anfin, sa pa pou ameliore, me bizin zis mintnan konpran dan ki fason nou kapav fer fas a sa. Ok, mo dir zot tou bonn sware, bon kouraz e a biento.